O te whaataro whātu, ma whawhelo i atu. I le paia ma le malu o tātou Ekalesia, le tai au fou. Ano lava le soifu manuia, ma soifu maua. Le langi mama. God is good. All the time. God is great. Every day. God is awesome. You better go tell somebody. Go tell your neighbor that God loves you. God loves you. I don't know. Please be seated. O maia, la tātou tāpua i atu I le tua. Come, let us worship God. Loa tu ai le tupu, o te whaane ene e ia te oe. Te whaamanu atu fo I lo suafa e whaavavau lava. E siri lava le alii, e tusona matuavi ia oia. E le mawhai o na suesueina lo na sili esi. I will exalt you, my God, the King. I will praise your name forever and ever. Great is the Lord and most worthy of praise. His greatness no one can fathom. Every day I will praise you and extol your name forever and ever. Te o tātou talo mo le ngang paia. We're living proof of this everlasting love. We come to worship with the purpose of magnifying thy holy name of Jesus. Holy Spirit, our counselor, shed your light in our path so we can be used as instruments of your kingdom. In Jesus, your almighty Lord, we pray. Alo sili ese wa aunga tuplang, malawa lofa tausi whaavavau. Mātou tulai ma le whaangaitia, le atua o le vavau. Ia I laua fio le vi inga I le au noa. Ulu nau ina ngā luenga o loa nganga pa ia. E liu suava I ai le tangata tuai. Ai fotua I mai ai le ola fou I laua fio. Le ola mātou te ofo ina atu. A wā le whalau te leina o lo mālo e whāvavau. Iesu ke riso le li whaola wā la tuai le te talo. Amene. Amen.
o le viinga i le atua, o le pese o saunia e lau fai pese.
o tātou a puta le kota au ia wāre whakamoe ia o whinga le kulem ia o mawhai o na tātou si whai kuia le lofa marama ni lei o le tua whangasiri na leo tātou maputa pōi maare atu le whionga le se toa le manmasio na soki ai o le matu ia ka māpoi le Ekalesia sunga le toina ma lore sifua ma lore o io le atu tuku mai manu mafutanga ni nei kai au ia wāre tātou tāpoi mai le tua me le ngā whakatai na tulai mai whāruanu ia marasisinga masai Iakopo pe masaniai mo mio tātou matua ia male ai mama tina matua la mai ala pana ia lo foi na rua o uma na leo le tua o wharinga le nei tai au ia teo male Iakopo ia tarapepa ia o le mapua atu mo tau sunai supuaila ia o no whamopoe tau tima mama tina o te ngai matala mai ia e whaikofie nei ma tau matu ia roanga i nei le tua le paia le Ekalesia. Ana mai tau foi le whaikofie wa tia pēr tātunu wa au paia ane tua ia whasino le whionga ki Iakopo whanau ia sinau tasu o lo toto ia mea nofa le tua ia mo sio matanga i le whaikofie tātu lafu le tua ia mo ai tātu maksaka whanima le na whanau le sunotoku Rio le Aso le ufotoa ia ana mo le mana ngāwe le tua Rio le tātu tāpoina tātai Ua whaafonga le tātou Ekalesia ma le nei whaapotopotonga le mori mau mātango fie ai ai a foi fonga ina lana au auna le whionga le tia kontaitai whai masui o a ingo tia kono e asia lo tātou nu nga ai whaaftai e mawalunga le lofa mleanga leo le tua whaalia i tono le Ekalesia e wila foi na wafia le Ekalesia e le malanga le maliu ia ai whaaftai le tua o loo mawalunga pia le au ina le masina ta mātou ina ma le whaitua ta mam tina mātutua e o lava i a tātou whanau whapena fo ile nei tai au o tātou whaitapo inga whatasi ma le tātou ta mam tua le whionga ti akono whionga le mapu ma le masiofu le Faaitiitia ile nganga vii ma le nganga whaftai le tua o awa i whaia le nei lau lau mātango fie ia se ava noa le lei ua tātou wheilo ai whaaftai e fo i le tua wa maua le nei ava noa ua tātou whaitapo inga whatasi ai ona o tūlanga foi o tō whinga le pūlenga ia le nei ua tātou mafutai le nei tai au fou o la tātou o atu inu mo le tua e ala i tātou tāsanga tātou ifo ma te tālo i le tua no mātou ta mai o le langi e pa ia lava lo suafa o le tua au o le tua lava o lawa fio na e whaia le langi ma le neila lo langi ma mea umo iai a tau walunga lau ngā luenga ma mana na wa e whaia le tangata i lo lava whātusa pa ia o le tua o lawa fio o le alofa fua ma le alofa muti vale o le tua mai le vavau e o lava i le whaavavau o le tua fo i o lawa fio e le eiso a matanga e le eifo iso ngā taanga o le nei tai au fou le whamalo mai o lau whanau whaatuatua le nei tai au se o mātou alanga ina ma vivi i lawa fio o lawa fio lava o le tua e tō tas o le tupo o le li o li o le tua e whaiwawenga o le tua o whaalinga
Whaadia ilo alofa malawanga le le nei tai au, le ala whai mai, whanunga le lei o lau Ekalesia malo nulotu. Mātou ai ai le matango fio lau o fio, i le susulu ae o le la, sulungia ai o na ave malolosi i tu e fio le nei lalo lang. Au le mana vaola, wa e fo ina ia i mātou. O le ola wa e whaafowina o le malosi o le tino wa e whaafowina. O whaamalo whai. O wawa i atu le pongisa sa o mātou mo moe ma malolo. Sa ilo lapa i o mātou manatu e mātou te auria le ni asu. E whaatai le mawalunga o lo walofa. O e mori o olo so e tua lo mātou malosi le tai fo. Ia mai se le nava yaso wa tona ia. Feagaiga ai lau Ekalesia ma lou nulotu. Tiu te mawhaiva e masani ai i le aso ma le aso. O whanau ia o onga. Ai mai se le tapua inga maua o mātou ta mahama tina mātutua. I ta tonu o lātou mauta. A le tapua inga le nā wā e manui ai o mātou whaiva ma tiute. A wā sa lātou tuu le mui papanga ma te talo i lau fio. I lau pui puinga ma le malutia o lo mātou wola. Ina ia tau noo ma le manuia o mātou wha moi moi. Whaaftai le tua i le ni tai au. O mātou whalongolongo ma le manino ma le toa i mōli mau. I le asi e singa sa Feagai ma lau o ona te akono. O lo tala manuia ai le mātou Ekalesia nei ma le nulotu. A mata mai lava i ta maanga tina matutua e o lava i whanau. E uina iai nisi o lo o afia pea i whamai pesia. Mai la tō lo tau hivi pēr ma ngase tū mau le tino. Ia le ngata li nā. Stasio a inga. Feagai ma whanua noanga. Ona o lau wala au pa ia. E ala i stasio whanau. Ai whaaftaile tua wai ti whamanatu mai pēr ia i mātou. O mo foi ona e o ina i mato. O le oti e le ole mutaanga leo leo la. A o talatu o le oti. O iai le oli ma le fia. O le ola atari ma le ola e whaavavau. O le mele e le Faaitiitia ilo mato wanganga vivi. Le anganga whaafitai la ua fia o tamaa. Anwa i te whaia pēr mea silisili. Mea lelei mo i mātou o lau whanau. Mātou te whaafitai fo i le reitai au. Ona o lau au onga ta mātou ina ma le whatua. Sa tu ua le nei mawhitanga. Anga i atu lo mātou atu nu o Samoa. Ia e peita i le ali ie. Mātou toi wheiloa i le manuia ma le fia. Whaaftai ai lo mawhitaina ia i la ua e ala i lo anganga. A whenga ia i la ua. Ma le moli nātu. Le tino mariu o se tasi o nā oa. Whaaftai lo wanga le lei. Whaafetai lo wola whaasoa ia i mato. I alaua fio le tele o whaamanuianga. O lo e saa ma e whaasoa ma i le aso ma le aso. O mato tufi tau whao. O whaia fo i le mato whaasoa wa lava matoi. Whaafetai le tālengi ma ngā waa.
Whawhitai me alofa o le poto o male anta mai. Mai teo le whautauta. O e fo ina ia i mātou. Mo whai eo na mātou whai o mātou whai unga tonu masa. Whawhitai lau tuspa ia. Whai le masulu i o mātou vai. Whamalama ina i o mātou wala. Lau tuspa ia o whai lea. O tapa safo lau. Tai ina ilo mātou whai ngā malanga le nei tausanga. A o ma whaatonu i mātou na ia mātou maua le poto. Mei se lo mātou wola whaatuatua. Whamanuina lau a whioga ngapa ia. Lo tu musu ina pea i mātou. E te wha malosi, e te wha loto tele. A o tai me le taunga le muai le nei o langa ma le soifuanga. A wa vele nganga pa ia o lau a whio. Mātou te tō manga atu i ai. Ia mātou maua pea le ola tari tonu me le ola whaatuatua i lau a whio. Tau lunga le nganga whaafitai le nei tai ao. No le tau langa e tasi ai afe. O mona e tapena ina mai saunia. E alai lau foa i pa ia. O lo walo pele o Yesu ke riso. E ia ofo atoa mai lona soifua. Ma leu mo toi tu. E ia mātou mauai le ola e whaavavau. Le li ielo mātou tamā. Ia tu mau i lau awhio le vi inga. O le whaanetanga. Ma le whaamanu. Nei māso umai o lava e whaavavau. O mātou talo i lau awhio le nei tai hao. Se ia lofa whaamanuia i lau Ekalesia. Whaamanuia ia inga uma ma tangata lotu. O mātou a inga ma wō. Ma whai o na maua le nei awanoa mātou whai tapu a inga whātasi. Manuia i lau au auna. Ta mātou ina ma le whaitua. Maua pele maua tele. Maua le soifua manuia ma le soifua lau le lei. Ua ale tau singa le lafu mamoi le nei tu o le vai. Whatamau ainga i la ua e le mano la ua fio. Whai ei o na la ua folofola la ua fionga. Whanga ina i le lafu mamoi. Ina ia tupu ma ola ola. Manuia i o mātou tamam tina mātutua. Nisi wa le mawhai o na awai le sauninga. Anga le leila ua fio ia i latou. O afo i ngase ma mai o tu mau o le tino. Wha mai pesia ua e seila fia. Lango maluino o latou tautonga tinga. Manuia urunga li i ma inga taitasi. Nga luenga matiute. Whaiva o Feagaiga mai i latou. Le aso i ma le aso. O wale sa ilinga manuia. O le ngata i tutonu o latou a inga. A ua whapena fo i tutonu o lau Ekalesia. Lo latou wola ofo i natu. Tautua. A vea i latou mau mea whai ngā luenga. Tala ina ailo fina ngal. Le nei tai au le li ie. Mātou whaitapu inga whātasi ma lau au auna. Tia koutou ina. Malona whaitua. I whamanuia ia i laua. Ao tu ua ilo mātou watunu. Anga le lei maua le soifu manuia.
Fua i le malosi le tino le mafaufau. Ma ia sili lava i le nganga. Se aso la to ta liwa to le fainga malanga i lo mato watu. Fala o lao pe au le ea. Na ia tau no umale manuia feiloa i mainga. Feiloa i manu. Le malo ai mesi o le Ekalesia. Ma ia whaatele i nai pia se vi inga o lau fio. Nei tai au le tua mato te mana tua ma le anofa. Se tasi o a inga o lau Ekalesia. Na o ona ti akono man fatua. Na ue vala au se tasi o le whanau. Ala mato talo le li se e wha maise. Ma wha mawhana whana i a te la ua ma le whanau. E ala i le nganga pa ia o lau fio. Ka pe fo stasi o ona. O iei tutono le ayo ngas. Ona o sa ilinga tong fiti. Se ia lo fare li ie. A wala atu lau wha malolonga ia li imta mai tai fo ma. Na ia maua e ia le tino maloloina. Mātou talo mua mātou whanau. A whenga ia i lātou ma o onga i le nevai tau. E whamanuia ia i lātou. Fua i le poto ma le ata mai. Fua i le malama ma le loto matala ia i lātou. Whawhaingofia i o mata upu ese. O inai i lātou i tutonu o poto au. Manuia le tapo inga mau o mātou ta mātina mātutua e tutono a inga. Maua pēlo lātou mālosi. Maua pēle ola whawhorina. Mātou talo le lie. Se e whamanuia lo mātou wātunu o Samoa. O na tawhai tolu. Le whainga mālo a mata mai lava i o na ulu mataitai. E o lava i whanau. Tangata anu lo mātou atunu. Manuia lo mātou Ekalesia au ao. O lo na ofisa tu tonu. Manuia ta mao le Ekalesia. Whai ma whaululunga. Vea mataitai. Nā tau te taitaina. O lau Ekalesia. Tangata lolotu. Manuia lau kolisi. Whawhaife au. Le olo ave mataitai. Whapea i lātou o lango sua. O lātou tiute mawhaiva i le whaingofia le ao ina o la o whainga luenga. Ia o ma o lātou wharitua. Saunia i lātou. Vea ma me whainga luenga. Lātou ti tala ina i lo fina ngalo. Whia lava e te fina ngalo i ai. Mai walau inai i lātou e lātou te ngālulu e. Le ngata i le manuia foi kolisi whawhaife au i mālua ma piula. Le Pasifika ma le lalolangi ato. Manuia la ngaluenga wha misiona i so se tafa le nei lalolangi. Au ona o le lo whengai ma le tala ina o lo whina ngalo. Ia iai le mana whau o lau fio ia i lātou ma. Mātou talo le nei tai au lo mātou tamā. Mana tua ma le alofa i lātou. O lo mate la ina le fia ai ma le fia wheinu. Le lava ma le aini whale no nofu ai. E olo pala ina o no lo fina ngalo pa ia. Whapea i lātou o lo maua i whanoanoanga o no mawhitanga. O te tala ina le oti. Anga le lei whamanuia. Ma wha maise la wafio ia i lātou ma. Se teimi o le nei tai aua mātou whaalongo i a wafio ngā pa ia.
Se upo la folofolaina e wala atu i lau o ona vai ma le whātauwa. Te tala la mātou whalongo. Na ia manino, a malama lama i mātou uma. Le se alo fina ngalo. Le tungai lo mātou tama. O lo mātou toi manao. Wa ole ia se upu yo mātou la ngutu. O loa na sila fia o mātou loto manganga taitotas. O mātou lava o tangata o le angsala. Te leo mātou whale tonu ma o mātou vaivainga. Te leo mātou se ma o mātou aleo. A me se lava lo tātou vātou tūnu nofu. Le whawhenga ia o i mātou malawa fio lo mātou wali i 6 years. I le whatinonga malo mātou o unanga. E ala i tō whinga malo mātou walawina. Lele ie. O se i mātou. Anga sala i mātou. Whataita e runga le mātou au nanga. O nā o na mātou o mai e whatau nuu. Ma whatanga whai le mātou tautua. A wale aiso mātou loto o iai. Nala leo le mātou o atu i le mola wa fiole ne tai au. Mātou i foto ele ma puna no watu. Se e alofa ngia le li e. Alofa mai le mātou i fonga le ne tai au. E wha mangalo. Solo i sea o mātou wanga sala uma. A vea ile maliu. Ma le toso e fua manu malolo mātou wali i whaola Yesu Kirisu. Lona tino. Na toi momoina. Lona i tū na tutu i le tau. Malingi mai ai le toto. Le toto pa ia lea. Sau ina ai o mātou wanga sala ma o mātou sasei. Whamangalo i mātou le tuai. Ia o ao i mātou na i o mātou i loa lo whamauni maloani aton. O mātou talo ia le nei tai au. O foina whatasi ma manao lilo le tangata lavaia. Ina ia whai ai pēa lo lava whina ngalo. Ona o le swafa manu malo Yesu Kiriso, o lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Mātou wole mwala au atu ai. Amen.
O le a tātou to e pepese, i le pese ua sānia e lau whai pese. O le whaitawina tu spaia. Tusi filfilia mo tātou le ni tai au. Pe o le whasinonga tu whaitawaso le Ekalesia. O mai le whengainga whole tusi Iakopo. Nta upo e wha. A mata le whaitau mai le whai upo e sfumatonu. E o atu le whai upo e sfumafitu. Our scripture reading for this morning is taken from the New Testament, the book of James, chapter 4. We will be reading from verses 13 to verse 17. And we will be reading from our Psalm 1 translation. Iakopo, tau poe wha, whai tau whila whalafoa I mai le whai upo e sfumatonu. E o atu le whai upo e sfumafitu. Whaafonga ia whionga pa ia o tātou atua. Whauta mai ia, o tau e whai ane. O le sopo o a tae au tātou te o atu ai le ai. Po le tasi ai. Manu nofo ai le tausanga tasi. Ma whaatau, ma mau ai o loa.
Hai te tauono o tō whapea. A whina ngalo i aileli. Tātou te olai. Ma tātou whaia lea mea. Ma lea mea. Tātou whaitau whatas. O le nei. O le ua iloa e whai le mea le lei. Ai le whaia. O le anga sala lea i a te ia. Ia whamanuia le tua. I lau whaafonga ma le tātou whaalonglongo ai. E ala ila nā whionga pa ia. Tu mau atu i a te ia le vi inga. Nei māso uma e o lava i le whaavau. Whaavau lava. Amen. O le launga i le swafa mamalu o le tua tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Maual matua ma le tusi sa whaitauina. Iakopo e whā. A o le whai upo sfulma lima i o atu le sfulma fitu. Pei o le whaatulanga le tusi whaitau aso. Le ua whaima matua le nitai hau e whaapelo ni whaitauina. Ai te tauono o tō whapea, a whina ngalo i aileli, tātou te holai, ma tātou whaia lea mea ma lea mea. A o le nei, o tō mita ia o tō upu whaamaualunga. E le anga le mita whaapena o malava. O le nei, o le ua iloa le mele lei, ai le whaia. O le anga sala lea ia te ia. Instead, you ought to say, if the Lord wills, we will live and do this or that. As it is, you boast in your arrogance. All such boasting is evil. So whoever knows the right thing to do and fails to do it, for him it is a sin. Manatu autu e whapea. Whaamama le mimita ma le gugutu. Less boasting and bragging. Whaamama le mimita ma le gugutu. Less boasting and bragging. Stasi nei o mea e mana ia maftanga Ekalesia. Maftanga pulenga. A me se lava pe a mafuta fatasi lau whainga duenga. Whai whi au. A o mti akono. E vai ai winga le tangata mimita. Ma le tangata ingungutu. Te whili sau no ai lava le tangata i ana upu ma whaamtalanga e whai. Ma na o lava. E whau malo ma sao peo na manatu ma o na langona. Hau ina foi. O le ai lo tino ai, le ai tu ai ngā tangata. E o sao ai le moanga ngana le atunu. E longo fia lava le tangata i lana amio ma lana tautala. O lono winga. E te whea lua i fua lava ma e nofo mai. A wai lo uma e tangata la wa mio ma winga. O taimi o malava lai wa ai ei a te oe. Una whapea foi leo tāla tangata. Wa ia le tamalo mimita le nale sa vali mai. Wa ia tu le whawhine ngungutu le nai nofo mai. O le wainga le nā o le a tilo iai nisi a te oe. Au mai tasi lava le mea tu mai le mawhauwhau. Si le anga lava le tangata e malosi le mimita ma le ngungutu. Ai ate au ia malok tau fia totas. E le lei le mimita. E le lei foi le ngungutu. Ai e wha maa. Pe o le manatu au tu o le ditai au. Boasting and bragging are two different things, you know. Some said they're both the same. Ayatia is ese mamau.
Ia upu ia e lua. O le mimita. E avele i se tasiu. O ia usia se tūlanga maualunga. Se ngā luenga po se awa onga. Po le alawa se tūlanga sili ma le mawa ai o ia mawaina. Tala feagaiga ma le upu mimita. E mimita le loto. Ona o le wha moe moe wa tau nuu ma le manuia. Se tau mo whainga sa nau nau ma mo mo'o i ai le loto. Leo wa tau nuu. Le tuainga mimita le na e le whaalialia. E le alua tala i solo i tangata. Le tūlanga wa o i ai. Ai no whanofo lava ma le file mu. Ma teo mau i tutonu o lona loto. O le mimita le leile na. A le tangata ngungutu. Pese i e sili atu o na fia i ai o le totele. I le tangata ngungutu. Aisea. Ona i le ngata i maalie. Ana tala tau whaase. Ai to sa wai tua ma tala pepelo. E sa o ai lava. O ia i ona manatu. E le whape nā ma fo whauois. A tau tala mai nei. Pei lava e mo. Ai le iroa le matua pepelo lava. O le mea lai maalia e. E ti ngā ona iloa e tangata e pepelo. Ai le mawhai lava ona tau fia, ai le fia. Whalongo ai pia i tala tangata ngutu. Au le winga le ngā o ngā Iakopo i lana tusi. Pe ona tātou whaitawina. O le upu mita. O le upu mita le tala no me Iakopo. Whanau mai ai le manatu whaapito. Whanau mai ai le loto whaamaualunga. O le ola le manga whangafa ma le ola fia tūto tas. Ia mese lava lau whai pisinisi i utaia le whaatau weltang. Awai le manao e vatu se tualalo ma se whautanga. Fesoasoani ai le lato whamoemoe. Le ata vaia le nasa whaatinoina tangata i utaia. Le au whai pisinisi. E ona tāua le whai upu e sfumatot. I le whaia leo lato fuafuanga. E au noa mai whaalangolango i le atua. Whaia lava ma le mauti noa. E au noa ma se awhianga o le atua i tutonu a lato whai un whai. Wa ai maulalo. Papumo ma o lato mawhau. Le amana ia ino le finangalo o le tua. E nā te whafoi nai. Tai nai o lato fuafua. Wa vele tele o tamau ainga. O le poto ma le atamai. Whatino ai o lato fuafuanga. Maala wa ngalo ai le tua. Wa ngalo no fesili i le tua mo sana fesosoani. Ngalo na fesili le atua mo sona fina ngalo. O le ai lava se manatu. Se tapa mua le tofa mau ma le fautanga loloto. O le atua. Au se fautuanga ma se tua lalo. Ai a le fa moe o tapena atu iai. Ato no le mafuanga le nao. O le apua i atu Iakopo i tangata i utaia. O le avatu leo se fautuanga whaatoe ina. Awa o ia o le taita. O ia whai o whaatama iai le Ekalesia i Jerusalema. Whama Iakopo. Ia aua lava nei pungo mo'o. La au tau vaai. Ia aua whai nei whaatapula aina. Do tātou wola tau mawhai ma le ola saulotu. Awa tātou te le mai noa. Le mea e tupu le aso ataya. Whai upus fumat wha. Olo tala noa. Iakopo i le pu'u. Ma le mautonu le olo tangata. Whai mai e peo le puao. E ali mai se aso i titi. Ona maulea.
E whapena i le olo tangata le nei olanga. E le tung mau pia se tangata. I le nei lalolanga. E iai taimi ma le aso e whaamutai e le tua le olo tangata. As verse 14 says, verse 14 is about brevity and uncertainty of life. James said, your life is like a morning mist that appears for a little while and then vanishes away. Life is very short. And only God knows the numbers of our days. Because we don't. And that's why we should always live like there's no tomorrow. Cherish each day. Prioritize your day for today. Because we don't have a guarantee for tomorrow. Peteru mo mua mta ubu mo mua fai po lusfutfa. Awa tangata umalava. E tu saia male mutia. Matango fia uma foi o tangata. Pe o le funga o le vau. E mangu le mutia. To ulu foi o na funga. Ioi. Pe a oi na susu le mutia i le sau o le vadeau. Pua ina iai le ola fou. Pe o le ola o le tangata. E whapena foi. Pe a oi na vela sia le mutia i le vevela o le la. E mangu ma to ulu o na funga. Ma wale ai se ola. I le whai upo e sfuma lima. O lo whapea mai. Ai te tau o no tau whapea. A fina ngalo iai leli. Tātou te online. Ma whaia lea mea, ma lea mea. If the Lord wishes, we will live and do this and that. It's God's will. If the Lord wishes. So when we make plans, we should always submit them to Him. Aisha, finangalo le tua. Whataunu ina ai ma le manuia so se wha moe moe. Ono no winga. Au noa malon finangalo. O se fuafuanga. O se wha moe moe whaia fua. E au noa mason taununga manuia. Po le ale nau ma le manao o le loto o le tangata. Ia sili atu o na tele o se tamaa ainga na te maua. Ma tele atu wha manuianga na te maua na ilois. Ai ale finangalo iai le tua. Ia se mea e taunu. O mea oma tātou te mana na o iai. O mea oma tātou te nau iai. Au noa ma le finangalo le tua. Tātou te fiu e sa ili ma tau mwhai. E le taunu. E le tutusa le mana o le tangata ma le finangalo le tua. Sili atu kona lo loto ma lau tele le silisila. Ma le finangalo le tua na ilo tangata. Il malis. Po le tua wa umo na iaia na fuafuanga. Ma le manuia o na tangata. O umo na fata oto na fuafuanga ma mao. Ma le tangata ina ia maua si lumana i manuia. If an architect of a building had one plan and the builder had another, the results will be messy. God is the architect of our lives. And we will build our lives around God's plan, not our plan. God's plan for us is perfect because He planned it from eternity. Ai ua foi na vea o le nau tele i mea whatauvaa. Ma le tamaa ainga o le lalangi ma mea ianga sala i le loto. Pa mai Iakopo. O le tangata i fia e wō ma le lalangi. E le fia i le atua. Ma o le ita fo i le nā ia te ia.
O le nei o le wailoa, fai le mea le lei, ai le faia. O le angsala le ia te ia. Anyone, then, who knows the right thing to do and fails to do it, commits sin. There are two kinds of sins that are called commissions and sins of omission. It is a sin to lie. It can also be a sin to know the truth and not tell it. O le angsala le tau o le sin of omission. So mea te tau ona whaia I le whaia. O lono winga. O le angsala wa whai ma le iloa. O se angsala wa whai ma le malama. A le ngata I lea. Le angsala wa whai ma le mautino. O lono winga. Pa ulawa I lunga tangata lona leanga ma le whaasalanga. E o ia te ia. The sins of commission applies to all of us. For example, if we commit a sin of lying, we're all guilty. If you steal, I steal, we're guilty. Winga le nao le angsala commission. O se ngai o inga ua whaia. Ma whatau uina. E ese mai ai le angsala o le omission. E tena fou, la inga o le atua le neitaia. O le whiau tau longolongo le na Iakopo mo I tātou uma. E leo tau mwhai Iakopo e tusi lima. Ma wha masino atu I tangata iutaia. Au ngā luenga alofa ma wha manatu. E ia lato whaia le amio tonu ma le whingalo le atua. Ia ua nei o lato whalangolango. Ma wha moi me o lato maua. O le poto ma le ata mai. O ala ia. Wa avea ma me le mana tuai le rofa tu no le tu. Ai aun tatou mantua. O le tua na te le tu la whai la na whanau. E pui ma la viai no la tau wanga. Io e. Wala wina I tatou. Whai mana mea whainga luenga. Tau tua ma au nai e ala I lana Ekalesia. Manatu Iakopo. E le eise me sili atu se ngā luenga pe ale eise whatua tua. E le sili atu fo I le whatua tua pe ale ai ni ngā luenga. Peitai. O lana wha mawha e pe o na wha maumawina I lana tusi. Ia o whaatasi le whatua tua ma le ngā luenga. Ale tangata. Mau aile manuia. Ma le ola e whaafau. Amen. Nā tātou toi pese atu I le tua, I le pese ua saunia e lau whai pese.
te tātou talo mo fua. Whaftai tere le tua le mā. Whaftai lau fua i po ia e ala i lo ala pelo Iesu Kiriso. O lau mea lo fasili na e au fwoi mai mo i mātou o lau whanau. Ala nei tu lale li ie o mātou wofo i nātu le nei taulanga. O le fua ai ala i tamau ainga. Se ia lofa le li ie o mātou tamau. Talia ma whapa ia le nei fua. Ma whamanu ia whatasi ai mo mātou tangata whatauvaa. Whaonga ina mo lau ngā luenga i so seitu. Lo lava swafa Yesu o mātou talo atu ai. Amen. God is good. All the time. All the time. God is good. Makale. Na umari sumarko. Kau limo moi mako fo lole sa poi. Kau apa so uso. Tapi usa. Ele pa ore na no meio. Essa os que me falam sumaka usala. Ele kapu. Vamos ver aqui. El mayor soy fua. A vivingi mam. Pese foi mona. A pele, eu ainda me lomo fua. Soy fua. A ver fa ficar de co soy fua. O havia um que é nas blo. E ora capoeira, sula kof. Ja ngane sa mo ko ko fa fonga na geas. Le wai mamu le fa mo. E mo fa ku la ngai. Ar capoeira mag le ko. Lo fa kai. Kau so kia. Ma ko so mo ni lola. Mo ka fa ma ka kwanga. Ya wan sit finga le nei ka au. Le ava fonga me la fa. Tenga i loa sa mo. Nge ka au mia. Di iele le nei o le kua. Ko le koe le nga fa kai kum su e mu. Wa ko le suma ko inga ma fa kua ma se. To lor ka poingo. Ma lo fa kai lo suma ko. Fikai kunga wana ruenga le whaingo fie. E wane foi lafo o kala lei. E ingo wha mangaku ia kukurangi aso. A ngā lofa afkai no suma kofi. Le whaingo fie ngā ruanga. O ruenga le kuan wha moe moe. A leu ka nguman manguia. Wha ngā lofa afkai whai al whaita. Afkai whala e iau. Afkai leu. Ia wane ngā mau ia ngengu. Seu sua warfa mo moe. Kau ngā rofa rea kua. Ia kumu pea. O loa wane ngā ruenga rofe mai ai. E ngāpe kongo kā kukulen. Ia wafu le Ekalesia lo kā kuai mai. Ia wane al whainga le mea sumu lo whango moe. Ia ngā le leile kua e lo sumana. Te ngainga, sumana kofi. E te se fōi e whankua. Ia le sumata e wau le silifia kā kumu. Kasi ia kamare fulano, ia suma foi o que cupe, ia ka fulano, ia sa mai mu, a ia le o mu. Era o fio ai ku ia. Ia, e kasi tuo ai farpo, o i kebe. O fio ai a ma fas i fakui. Ia ke kala ina ko manu farpo. Ia ka ko farpo mai so mai. Kumu kas ali fatua o fiaia i salfua o e kamwharangia suari ia e te reiga i koko au le mtaafa au le aafa ia umarule i leo i asa marwhama moe ia leo whafonga ka samu whia kaua ke aso e inga mama maina e lau o ia suma te menga ia te weo ia wāri ka kumafka
le ngā whaakai. Wāre whamarosi mai a wāka papapoini I le kua mo le ngā whaakai. Sa moa mlau whaakomanga, kuku mai. Ia au koe loa, au kukoa. Ia ai mese le loa le mātang. Le, io mai paia le. Sui foi o le mano. Ia, io mai se koa, ia. So ki ai, ia mai masofu. E foi kātou mafuka ma le sunga le whaipuri. Ia leo mau hapa. Ia le sunga ia Sean. Ia mai whaipua. Sean wa, mai whaipua mwhaiau kātou mafuka. Ringi asu. Ia foi langa le leo le kua. Leo koe kātou mafuka ma le sunga le Jackman. Mai whaipua le mofua. Ia langa aku sa monga whamumoe kātou kama. Ia leo koe kaula mai whamua whamumoe. Ma lo, ia langa leo le kua. Ini yasa ma le whamumoe. Ma pelesa makukau. Ia lau sunga le kofi. Ma le whaipua e mese sa monga pokpoko lau sunga le. Ia kongo ina. Ia ma nasofu. Ma spoi sunga le whaipule ma whaipua. Ia ma kākou mafuka. Ia ma puangi whilei. Wa wawai kākou whamumoe. Wai ma Iakopo ia le Ekalesia. Ia ma le whaipoko ma lau. Ia ma le geimu. Ia wasa kausina. Ia wawai le lofo ma le ama leo le sini. Ia asu. Ma le le tua. Skausi asu. Kākou whamabai. Ia kausi le tua. Ia leo le lea. Ko fui ia ku sa moka maa rea kuru. Ia se fo ia Ekalesia. Ia le file mule tua. Whamule a fo le geimu. Ia kākou mafuka sasu. Ia ma le lofo ma le ama leo le tua. Sui fua mea kuia.
se manuia I nei, na o le tatalo le komiti, ia whapeo na whamanuia le tua. Leo o whangangawina, ia tue whatumu e le tua, ono lo tau sila I le tua, ulona ngā luema, ai meise nisi o au na o tātou whaktasi e nei aso. O talo, ia nuia le stuna tofu, nuia foi pa ia man da fio, o le pa ia foi tātou tofu inga nei aso, ia so fua ma ia nuia le tātou aso, tai. Nei pofolanga mo tātou Ekalesia Tyrell, ia o le fungo le komiti e pingo, ia matanga I fo pokalama ngai tua, ia lo sawe pa solonga mo nei vai asa, le fua ma ia nuia le tātou aso, tai. Le paualonga le Tyrell o umana whongaina. Le tue Iese tala le whaiwhau. O te tūlai mara o nganga Faaitiitia. O le aso le kapena ma whaia le tua. O atu se anganga o le so. Ia wafu e le ngā ruenga tō lau. O whamali eina le whalongo. A o e aro whaiwa lau sunga le Feagaiga. Le mātu o mai. Ia ma le ngau I a me se fo le ngā rala whale ngaka. A mo whamali eina le whalongo mo mātu tuwhi tau whao. I lau whasopa ia to oto mai ia. Malue ina pele a ngango le tua. A la mātu tatalo I lau sunga le whenaiga. A lo whangia mo whaiwa lo Filipa. E le o whai mo fia le ngā ruenga lo ngafo mo orua. A o tatalo le leore Ekalesia. O ta mamo tina ia ma le mano whanofo atu. Yo ko manuia sustain yo fa ma troideo se ma tuta Ekalesia malo ta kwa malo fai talo o lewo to foi mai manuia le sunga le fai feau ma fatua ma no fo ya ia pe na matu tu ole ma ftanga ono le fa mo le tatu te mai a sa mele ato ngona lava le ma fana a auto esea tal tonu sa mafutaina I mātou I tālo sanga ma le tāpo inga maule Ekalesia o lea woto e taliu mai whanua I le manuia o tātou whaafsanga I lumonu ia o le viinga le nā tau I le tua e le tele se tala a wā o awanoa le au maua sau steimio na sau noa tuai lea o le tātou tofi ia o wā le so ma le maulunga I le whengaso loa I o ta maule atunu e tātou le mai loa, a o le pule whaasoa le tua, o le aro o maua I pēle so I fuomo le tātou malosi. O aina ilu mamanatu, o le oto e a whea I tātou ta maule atunu, e o I lava o tō whinga mga ruenga whai malo, a le nalo o tō si le fia le foi o te loa, e le whaasino lava si tātou inga, e suru whai mai lava mauru whale mai, I a le tātou ta mai a sori ai. E le tu mamaina le fio vane le au le fionga le mapu tu langa foi le fa le malo le fionga le sinkoa au te tautala ma le Faaitiitia a wāre te mau le Ekalesia le fionga le Iakopo to ina fa aftai foi le fio mai foi lo fionga le faipule e a wa maulu ngai le tapo inga le tatu Ekalesia I nei le telefon a watu le angango le fa malo ma le fa aftai tele a wala fonga pe ona o fa lo ngoi le so ma le tai au fa yo le tatu tofi le mano no fat ta inano le Ekalesia le ngofo ngoi ai lau o le pumoni amo le au fia mo le to fa fonga o le tatu to long sini o le ro ta pena ile fa le tapu ai le o le nganga le o le tatu to long sini o le wo to mai tongi ma a wale fa mo o fanua ia ma fali e tua ia ile tunu e leo se fale tāpua I le telefon a o le whanua ma fale o le atunu o Samoa a watu aina mātu o nganga whaafutai lau sunga le tofi ai mese ai fo I ta mao le atunu lau o fionga le whaipole ia ma Samoa atoa ia wale taulanga tāua lo tō saunia ia ma fo ia na mātu whaalongo I le nei tai au le tua iau a anga le leile tua Ekalesia le nāua tau au ina le sāwalinga le newa yasu ia Talo atu ma le anganga whaaloano I whapenana tātou staia. O le sauninga o le asolulu I masalo mātu ua le tātou mawhitanga. Ono le whamoemoe le sunga le tō ina I a Andy le abasa. I a e whaia le ro.
ia o le a au atu ai ma ua matina ia malisi foi o mafutanga ia ona lea faamoemoe ae o le a taʻitaʻia le tatou aoga tusipaia le susuga le fomai ia tupuola folauga o le tatou fono tatalo ia o le tatou tamā malōlō ia toni inautala a o le sauniga o le asosao muamua o le a taʻitaʻia le susuga i lauao ia mapusua sauvao tofiga ia faaleʻaufaigaluega a sau stemi ona toe talanoa atili ai lea pa atuʻua le mafutaga ia ma le susuga tofi ai mesi o tatou uso a mālō o lea ia na ua saunoa atu le fioga le tiakono taitai o le pulega ma le tatou ekalesia mapuane ma malōlō ani le fale i fele ia e faauau ai le tatou mafutaga ae tuuina atu lenei avanoa auā e saunoaga o le tatou taitai e lē mailoa taeao tatou faafasagaʻi nei ai lilo taeao paua le mea o loo mautinoa taeao le alofo o le tua ai manu loo maua le avanoa ia vane o au ma upu lou e fia tamā matua o le atunuu soli ai ia tuuina atu lenei avanoa ia o lo fioga le tiakono tuaina ia ona faaiʻuina lea le tatou sauniga le tatou tofi o autele Fatalafatu le taeao le maualuga fata le paia o le atua le sauniga manumanu nei i taeao le fai ua uma na sauna atu tamatoaina faafetai atu le tatou ekalesia lotou ekalesia ma le nuu nei lei stasi falsa ma te o iai. Le toe ma tatou faatasiga ma sina o mbae o topa sa ma pai lo tomeiti mai nei tatou falsa. Tau lava la le ekalesia nei o le ma ekalesia. Le vaua tatou faatasi ma le tofi. Ta maua nei taeao lo fatua le mea o lo wa fine stasi o taulanga soifua au sa fai matali e un toa o to fini fanno le ro e nei Samoa a lefta foi lo nei mea fan leila wa fine o to fini baumi lefta mo nei a taao o si e o tei se vai ma o la fine e ala whaftai. Mo mo whaftai atu, te mātua ina mai whatua. Lua, tau pēr watu le ea. Stasi a uso po se atali a saumale ato. Sa ekalesia mai nei ma e whanau. Whaftai tele. Sauninga sa whengai sa moa sa kia taitai le Wai sauninga ale aini. Sauninga al pulenga sa taitai e. So ine a tusi. Ale, alau whaftai. La ubolen whai at mua tatu lotu maiti sa nei. Watu le swafa le toina. O lau tau langa soifua i le tua. Lau uma ma whatua. E pa lau mai tau tofi le tatu nu lotu. Ia stasi leo tau langa soifua. Al me leo te manu iai. Sau ma le ato le hao soksani i lo nu. O isi iau tau langa. Paftai tō alu nofa ele. Le atali. I nei wa tō mafuta i nei le Ekalesia. A le mato whengai ei ma le tau tamato i nei Samoa. Ia. O alo atu i le ka noa ka whono. Au sami mal tō whaife au. Ia ewa tō tau sami le. Lewa mātala noa ma
Siau tō lua. Tala sia i eisi si malanga e o mai. Ia no saule masei. Tui si tā noa a tā whoro. Saule ma o tau. Whana komiti le au to ina sa whaia wai. Sa malanga toi to ina. O nasa ma mai e sa tau mafu. Sa wai atu. O nei ku whaal tā whoro. E to ina sa moa. Tau a malika manusila. Tala sia le lopo le tua e. Esi mamala mai ftoi man fuata i Samoa. Ale nganga whaftai lea. O te mātou ina man tua i a tourist. O le mātou maftanga mawhai na malu oisa o ninga lea te li. Pena o atu ma mori atu no tino malimi Samoa. Maola lu marosi. Sia tātou mawhita pēr. Iai foi me sisi masina le nei tau sanga. E roi tātou whewai foi. Ai whawhtai, ne foi la tātou roto whatasi me le whionga le rifa pule. Ia, ua tōre whono rei tai au tātou saninga, maota maurunga ma maota sui. Tai au ena na mātou whamawai lea, malanga i Samoa. Tā mawai le whono le whawai, tātou malo. Tā suia le whawai, mai te futu tau sanga mai. Manuia, ia le whono le tātou whainga malo i Samoa. Isi suinga o iaile, whainga malo, o pasi nisi mea, o le manuia nisi mea. Me pite taua na iai, o le pasia, o tasi ale mena, tu mai o le tusi l'ingeria, tu ati ai tātou Samoa, fidi ai tātou, tu pau ale le mea whamsitsin. O mana tō fia, au mai Samoa le whatanganga, sui ai tātou ko mana. Leo mwhai. A sa tofi mai fo l'ingeria. Ia, te pau ale sine mea tau, ua o atu le sui whelo tusi Samoa, pelo ai le fono fai tu la fono. O manao le whelo tusi l'ingeria, ia tofi e tātou, da te whamasini, ia pita iane. O le pasia le komiti sa fausia whawai. Ia malau na lua, whapopo le sui e tasi o mato tu malo, whapopo le sui e tasi o mato sui le tu malo tu lauta. No tu la fono e alu le e a whai o, tana soi fua le tu malo. Ia, numele tasi i tu au, ma e tu malo tu lauta. Whapopo la tu sui te tasi le mato sui, isi nā mea taua o le pasia. Ia, malesi mea o le pasia o le manao, manu tele, e ono alato, o i lima alato sui o le maota mauluma. E te leropo eni manu o i tato, lotu nei. E le whetoi lea mea. Sa au whaia se mea, i whawhiwhi e manu o whano whawai, whapasi. E ave palota le lautele, nei e whamali aia, li whatui mtoto. Vado palota le, o le pasia. Ai, whaftai tele. Ai o mole am noe, tato to whelo iai. Sauno atu le, sui le Ekalesia, le sunga tofi e mea, ia moho luma losi. Ai pau al mel nei. Nā sa whautua. Le alata i atu lau to ina. Ma to ina pulenga. A whale whina halo. To pulenga. Whaisa tō mtanga nuenga. Ua, ko meti e lau to ina. O tusi matua au, ko meti e lau to ina atoa. O whaina ta maa, ko meti e lau to ina. Watu laza, se tua lalo. Ko tōng ta maa le whaiak. Toi tai te akono a wawa. Usina maa. Australia, sa matala no nei tai au mane, tamai a koti. O lera ba, salo te wha mawailu, te whileo wha luleo na tai au aue. Lera ba malanga, wasa se mea wala biele Ekalesia, tai whono au au le Ekalesia, ma le
te tai te Iakopo. Dia fono e ulai ma vai le va malanga. Gugutu. Ala ta sanga atu. Tato Ekalesia le va su mai tofu. Su ta rea fai se tom ta rea. Dau tu ala lo atu lea. Ba va foi ya lo to. Pulenga mon tanga rea. Mato mta renga le fou la fa mania ne e lai wa lua mato kulenga sa mato fan la renga fa tasi mal misa lua fo loa sul malima fa sa le ti a conto ina nei bo novo ma vai a mai ai tu au faile lan tanga renga e van fa sa no le spulenga tafat na fou la tomato ino tusi se noa tanga renga o le pulenga i tuau a Seattle to ina fa sao lesi pulenga fa sao lesi pulenga o le ngola ma tanga renga le we ai le la fa mani nei le ai ulai le tu malo tu ale e tau le tu malo malosi i mea le la rulangi ale mtanga le foula le ai tu au mtanga le i tu au malosi mea tau le tua ya ele o tele va tu tua ai tu au o sui le suafa vai noele le va tu fa tas satani no fu sui lewa vai ngone manu le tau sala a tau sala se a mio te mali e loto maulalo a vai ai le tua ele toi muri di sa ma tonu no a ene ti a polo le sa vai go ai wa sa vinga va penalo ni le tau lava le e tamale o filo o le va penalo o le va penalo tu Alua se ta longa pois. La se me e fa oso me le ne yo ni mo se yunga. Tau. Le doila ke jano ma tu malo. Ale mala la tu malo como todo el grupo ina. E tu a malo si me ta le tua le gole ta al venga tu au. Ya e fa tai le ta to ve lai. Ka siel ne le ka sia maua. Nu nei tato nu lot. Laat temi Mateo mai ai nei di Vegas. Esse se passar Mateo ai. Mateo lot mai. Aftai. Se tofa mal los. Tato Garcia tofa mal los. Sili la to langa le fenga me. Le Garcia wow. A fai fenga me le tisi matunu. Walu le gai ave faftai. To tele atu la mosai unis fulma tasi Ekalesia i tono lo nu. A lafa ma taulanga na tots food. A lafa taulanga me tisi a lata selau over selau. E no walu le faftai ai. Me tisi lau taulanga le manuia a toelo nu. Dato nu. O sa le faaitiitia lo Ekalesia. To tele tātou, e le titi no tisi. Ia, tulanga lewa iai, o le mwhai sesi lo nu. Na o Ekalesia. Se wha, whaipila whainga me nei, po le tulanga iai, na tulanga. Ia tau, e tasi le whai te toa le manuia. Na o le tua. Tala le whai atu. Ma tau no, se fulu matasi Ekalesia, se fulu matasi ia. Le lotu no mua tanu mai le lotu no tai. Mali toa. Le al me wo iai. Tu monua da whengainga. O tu turu ao le tunu. O na mamanu. Ave le tunu. O ai e mamanu. Le vai temi nei. La whenga le tua. Peta la vau ko miti o lau to ine whai au. Ave he whamu mua. Le mafuaina manuia sa moa
manuia le tātou Ekalesia i Samoa. O tutu wao ka mali o le tunu. Mali toia tununua o tutu wao. Le taunu mai se lotu. E tala lei se fai te au. Mali ni fai pule. Vai vai tātou Ekalesia mai le. Wani varis fulu, a vei se lau varis fulu. E le iese leo lau toina. Vai vai a lin fai pule. Tanga luenga ma pulenga. Le lau fai atu tātou. Yu lotu. Tasi fai toa manuia. Sui o le tua leia. Pengenga le tua. E fiau. Sui va ia o le tua. Tau alo lofo i fai fiau. La ua le tala pe a lo tasi lo nu. Sa lo tasi lo nu la sa ma mai. La son fua. Pong tala lo nu le babeau. Le Ekalesia tātou la mosa. Se furu ma tasi lo. Fa mua le. Au auna le tua tono nuli. Lala leo manuei nuli u le tua misa. Le tua tau. Ya. Toni leo lesi nuli lesi lea ainga safa pupuino tamao se ui se waile. Fasot tangata. Wala awa se ui masa sala. Fasioti te tulou manu. Fasioti tangata i tono nuli. Solo a tol wat pupui. Lea wale to yen na mea. Mai wese leo pong sa. E tau alo lofa na whanarwenga. Tato Ekalesia. Leo foi a doutor Male foi a o manuia le Ekalesia Samoa to a lo lofo sui o le tua pa taile me tato me lofo le te ao mo o tato tofi aftai o ti le te telefono stasi le te ma i longa i tonoli Komisi ala toina, na mua malai a tea. O ti man fetua. Te li lo ta siero te mose noa. Lava le. E to fai te tono komiti ala toina. So te mafo iei. I tu fafa na luenga ti Iakopo. E tu le whalenganga o fai fiau. Leo te moli te le atu ka taita me ka sia. Ma malanga taiao, e fono, ma to te malanga taiao, le so taiao. Si le lofo le tua ia, to tato whelai saso, luma, mia le tofi. O lava ne o whalo mai, e mia o lo lima lo a fin. O se si au sau, e al fu spau me moa. Ia, so fua, Ia, le nea whanua e. Tam whai atoi fwoi son taranga pupu, tu sai fwoi mali. Tātou maftanga le nikai au. Ia, o me mo mona vai, sa ustemia ona. O atu leo son talanga ili. Pe io le Ekalesia. Whao rato maftanga o le taimia. Vea o ma. Lo le whatau waa e moli ato le ngang whaftai le tātou Ekalesia a inga le lotu e mes fwoi o malo. O uso mo. Whain tātou whai tapo inga whatas. Ono loto wanga le leima le loftu lai. Tu sai fwoi malau whainga mea lofa. E hala le tātou sauninga le tai au. E momoli e tualeanga nga whaftai i le whoa i pa ia wa o to whoa ina o nata maa ai ngai tele ia o natu ele o le tāua le o ngā ruenga whapenia lau whai ngā ruenga a le tāua o le whawhanga ina o lana whanau ma le lafu mamoe i upu whaaleanganga e ia topu maolaola le ola whatuatua e moli atu ele whaftai le o songa le toeina tofaeono sai foi o whamanianga. Ia me te foi o opo whamanuia ma whanga i au. Tō matawa e foi lo whatau waang ma lo ure ato toa. E o ngā foi a wālenga luenga o lo mā ngā rurue e le e au lei. Aftai tele
E moli atu fōi whaftai le fionga le kia kontoina. E tu sai fōi ma whautuanga matango fie wha ai au ia mise fōi whamanianga. Mo i ma ua wa fōi le ngaluenga wa vala au inai o ma utangata tono le Ekalesia. Ia, e pumoni lava e o fionga le kia kontoina. Wa leva le koe olo lima i luko orua. Ai pe uma le la koe la kalaki na ua i sau ngoe ia i lea whainga. Ai whaptai tere lava o le talo a ma ua malo tonu ia whamanuia le atua. Sunga i toina, sunga i toina ia tofaeono whapea foi la fionga le. Tia kon toina malo whaitua. Ia i tainani foi le sumai o le sunga i whaipule malo whaitua. Ia whamanuia le atua ia auto uma lava. La foi ia fuafuanga ma tau olmanga foi o le aso i luma ato e tani watu whainga mlanga ia lo fungia le atua ia mafutai o tau ia ala le ngaga pa ia tau no malmanu ia whainga mlanga o ai pese vi inga o tato tua ia o le whaftai le level na mo tato Ekalesia le neia tae au ia si to e whamae atu pea to e whawau tato mafutanga pea umale sauninga. La talo fai u le talo. Matango fie lo fa mai le tae au fo. O mato fa so, o mato fa longo, o manino. Malama i mato uma. Fa aftai lo wanga le lei, o wate le tu la fo ina i mato. Fa aftai le lei ava noa. Mato fai tapo inga fata si mo mato a inga. O so a malo, e mesio le au te renga o le nisa minga. A mato tauni e tuole nei no whanga. Whauaua mato fuafuanga mwhatanga o le nei asu. Talo ia mafuta mai lau a fio. Tau tolo ina o mato tangata ina ia tau no malmanuia mwhai wina. Malmanuia matele a piase vi inga lau a fio. Almanuia malfile mua lau a fio le tua tamaa. Le rofa sisi ese Yesu Keriso. Le mafutanga fai pia malau a fio a ngang pa ia. Ia tu mau mai lunga ia i mato umalava malau Ekalesia. Mai se o lau whanau le lalangi atoa. Nei maso umai o lava i le whaavau. Whaavau lava. Amen. Koe kulai aku le ava mani mi ngau se whasisilanga ia ua pau mo ki a Kongo. A whionga ki a Kongo umalawa ia makaulilea. Fia maua se mafukanga se whongkanga ngei pia mai ar kako whamoi moi whele mar whaloalo whafkai.